Hey, oh, my people. Hey, hey, hey. Wahala don dey o, my people. No be small thing o. Hey, are we going to dance to this one? Abi we go cry for Yul Edochie like this? My people. Another one don happen o, my people. Pastor Yul don break record. Pastor Yul don break record o, my people. Hey, wo, una dey see? What a wonderful time. I no understand o, my people. Wetin dey shele like this? So na im be say Yul Edochie really mean this im polygamy, my people. This thing now, hey, is a shocking something o, my people. According to the gist wey dey fly, my people, Christabel Foreman, my people, don break news o. Say she just welcomed Yul Edochie, that is a bouncing baby boy. Hey, wahala. Una dey see? No wonder Yul Edochie, my people, is missing in action. We no see this guy. Everybody don dey ask about this guy. Where this guy dey? Where did he go to? Ah, ah, Yul Edochie, shey e dey so? Where this guy dey, my people? We no know say Yul Edochie, my people, has scored a goal. We no know say Yul Edochie, my people, go don finally break record. In fact, this one, Queen May go just dey where she dey like this, dey thank God, say thank God that she took that decision of leaving the marriage. Na so Yul Edochie, my people, for dey disgrace this woman up and down. Una dey see am? Hey, wahala. Una dey see wetin dey play like this? Yul Edochie side chick, allegedly, my people, has welcomed a baby boy for Yul Edochie. Na im Juju Ekwensu dey do gree-gree. We tell Juju Ekwensu say she will cry come back for this thing wey she enter so. Yul Edochie don already talk am say he's a polygamous man. I hope Juju Ekwensu is happy that she now has a co-wife. Since say Queen May no gree do co-wife, my people, with her. I hope Juju Ekwensu is now happy that now she now has a co-wife, my people, so that the house can be full, so that she can enjoy polygamy. She can now come and tell us how it feels to be a polygamous wife, my people, abi to be in a polygamous home. How sweet the whole attention is. Let her come and tell us how she's enjoying the whole thing, my people. Una dey see am? No wonder Juju Ekwensu, she herself, she has been quiet. We no know say e be like say there is fire on the mountain. No wonder Yul Edochie is unlike him. This guy for don break internet. This guy just went silent. We no know say Yul Edochie, my people, don go overdo, my people. This guy finish everywhere like this. Hide. He hide, my people. He went and hide himself because he knows that this gist, there is no how wey be say online in-laws no go hear am, my people. So na im be so this one be say this lady don dey talk say she is pregnant. So true, true, my people, this lady really, really mean this thing. Me, I think say this girl dey joke. I no know say this girl mean this thing, my people. So na im be say this love wey she get for Yul Edochie, the thing, dem dey carry am go another level, my people. So tey dem don already dey off panty. Hey, wahala. Dem don already dey off undie, my people. Hey, wahala, my people. I come dey think say, abi this girl, abi she's having some mental scasko. I no come know say this thing is true, my people. So na im be say Yul Edochie, indeed, as Juju Ekwensu talk say he's a sharp shooter. So indeed, Yul Edochie is a sharp shooter. Now he don shoot Christabel, my people. He don shoot this girl now. This girl now don come confess say Yul Edochie has been born. Glory to God. Una dey see? Hey, what a wonderful time, my people. Una dey see? Hey, wahala. Which kind wahala is this one like this? We never comot for court case. Yul Edochie don go carry another one. I talk am say this guy, if he's not careful, he go sleep kirikiri this year. If he's not careful, because what kind of wahala is this? Dem still dey drag am for court for Juju Ekwensu wey impregnate. He don go give another person belle again, allegedly, my people. Una dey hear? Hey, wahala. This wahala, shey e no come too much for Yul Edochie like this? How is this guy sleeping at night? No wonder guy man is depressed. I no come know say na the thing wey happen be this o, my people. I no know say na the thing wey dey make this guy dey think. He don think say how he wan take do this thing. He never finish dey buy pampers for pipi and popo. Now Christabel now don enter. Hey, my people. Indeed, he talk am say he wan born football field now. He is going gradually to the football field, my people. Who even know whether there are still so many ladies wey he impregnate, wey be say they themselves, they are still hiding themselves. Make dem come out, let us know them now, so that if there is anyone that we will do justice for, make dem come out, so that we'll be able to know who and who we want to do justice for. Make we know who we want to use hashtag for now. Let them come outside and come and talk now, because me, I know say Yul Edochie, He talk am say he wants a football field. That means he wants many children. His father Abraham, he talk am himself. That is Father Abraham. Anybody wey born for Yul Edochie, make dem come outside. Let us know una now. We will dey talk this thing so that we will know how many una be, so that we'll be able to fight for you people at once. We don't want separate fighting. So that the hashtag will be hashtag Yul Edochie baby mama. Justice for them. So that we go know how many una be. That make una come outside now, come and present yourself now. Now, my people. Which kind of wahala? What kind of wahala situation is this? What kind of problem is this? This girl will not just stay one place. Which kind of problem is this, my people? Una dey see wetin dey sup like this. Christabel now don born pikin. Hey, wahala. Wahala for Yul Edochie o. Una dey see am? No wonder this guy, he eye red. I come dey wonder, abi shey na that sunshade wey he dey wear? I no know say he don already go carry another problem, my people. Join body. The one wey e dey, e never comot. E don go carry another problem, my people. Hey, wo, una dey see wetin I dey see, my people. Wahala o. Oh, Queen May, bless woman. Thank God say this woman comot on time o. Make una see the kind embarrassment wey Yul Edochie for dey give Queen May. Hey, wo, my people. Chai. Queen May is a wise woman. This woman knew when to take a bow. She left without any stain on her white, my people. She left with peace. This woman comot without any stain. Indeed, this woman, chai. This woman too much. Imagine say Queen May still dey the marriage, na him she come hear this news again. Hi, heart attack sef fit kpai this woman. But thank God say this woman no dey the marriage o, my people. Una dey see am? Hi. Juju Ekwensu in potopoto. Now Juju Ekwensu, we now know how it feels to be in Queen May's shoe. Shebi she dey talk say, it's not a big deal. He's an African man. You cannot tell a grown man what to do. Juju Ekwensu, how far? Now you will understand that indeed you cannot tell a grown man what to do. Now you are the one facing it now. You will now come and tell us how it feels to be in a polygamous marriage. Shebi your mouth dey sharp say you like, he's a grown man. Make una leave am. Now I hope you will not be angry with this one, because even Christabel don already talk am. Say you people cannot shift her. Say as she dey like this, say she be bone for una neck. Say nothing wey be say una go do, wey be say una go do am reach where she dey. Say she herself, she already know the kind of battle wey be say she don already chook herself inside. And she herself, she don already ready herself, because she know say she dey fight with witches and wizards, my people. She know say she dey fight with Jezebel, Juju Ekwensu and Augusta, the chief priestess. She knows. She herself don talk am. Say if una do anyhow, una go collect for her hand. This one no be Queen May o. Queen May is a quiet person o. This one, her mouth sharp well well. This one, e be like say this one, she don already know say know the category of people wey be say she wan deal with. She don already know say this ones, dem be spiritual mami water, my people. Say this ones, dem be confirm mami water. This ones, dem be confirm witches. She said she don already prepare herself according to the gist wey be say we dey hear, my people. Christabel, my people, don break record o. Hey, wahala for Yul Edochie. Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And thank you so much for watching.